timasosobina liratu lachichepere timacheza zokhuzana ndi amayi awo. Amayi anga ndi police officer, kadatero kasosobina kachichepere kopoyamba kuyankhula amathandiza anthu ndi kuwateteza. Kasosobina kachiwiri kadayamba kufotokoza, mayi anga ndi woyendesa ndege ndipo amaulusa ndege kuzungulira dziko lonse lapansi. Inafika kwa mzawo wachitatu ndipo adati, amayi ako amachita chiyani? Kansungwana kachitatu kanazengereza ndipo kadayankha kuti mayi anga ndi olumala ndipo sagwira ntchito ina iliyonse. Azizake anayamba kumuseka zomwe zinampangisa kuti ayambe kumva chisoni. Azizake aja anafunsa, ndi chifukwa chani ukuseka? Amayi anga ndi dolo. Asungwana ena aja anamuseka mopyesa mtima. Dolo osatha kuyenda ndi mawu ozama. Msungwana uja anayamba kufotokoza, nthawi yomwe inali wachichepere ndimayenda pakati pa msewu ndipo traki mabwera. Amayi anga anathamanga ndi kundikankha ine kundichosa mu msewu. Adawupulumutsa moyo wanga ndipo iwo adawombedwa ndi kuthyoka miyendo yonse ndi kusiya kuyenda kwamuyaya. Nkhani yonseyi kutiphunzitsa kuti osamaseka anthu ena usakudziwa mavuto omwe iwo adakumana nawo. Si ana achichepere wokha amene amaseka azinzawo amene ali ndi ulumali kapena amene akuoneka anyankhalala kusiyana ndi iwo. Akuluakulu antchembeleza ndonda ndi azibambo azindevu zawo ngati chosukira mbali amachitanso nkhalidwe otero kumaseka anzawo amene ali osiyana ndiwo kaonekedwe pamene iwo ali bwinobwino kunkhope kwawo pamene ena ali ndi ziphuphu kunkhope kwawo. Kumaseka anthu amene ali akuda pamene iwo ali oyera. Kumaseka anzawo amene alibe chipyepye kuna jele amati nyashi. Kumaseka anzawo amene alowondesesa kuti awa ndi afa mawa awa. Akakhala matuntu ndi kumanena kuti akwayanja. Ziwani kuti tonsefe ndi chifanizo cha Namalenga ndipo palibe wopambana anzake. Ziwani kuti lungalunga ndi kubadwa ndipo chilema chichita kuuza usana. Ngati uthenga wakusangalasani pangani share kwa anthu 5 kusonyeza kuti tikuyendera limodzi. Osayiwala kupanga komenti kutipanga ife follow ndi kuti mavidiyo ena lonse amene taponya muzikhala woyambirira kuwapeza. Osayiwala like ndi kutipanga search ku YouTube channel chathu posecha Villa Entertainment. MKANGO 11 wa ku India. Zonsezi ndimapangira ino abale anga.